Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna dini koumi bái boinain beggúnore salam ar dua. Nazirin, aziya cónibar, Novemboror 20 tarík, 2021. Aziya onorar sámne duiyán ekkán audio video loiyóre házir óiyi, ziín pec gorón Dec Bidec TV r awwalin mokased ólor bútottu. Dec Bidec TV r mokased ólor moidde foila din loti e hotá yián asé, nizor koumore, yáni Rohingya koumore seton gorón, nizor zimmadarir ehsas delon, nizor goflotottú bedar gorón, hon jinisor dara koum ibá izzot sommanor sáte duniyai agagura cíñçi giyói de eggúa gór sára tor sára koumore nizor decór moidde izzot sommanor sáte wafes zonor rasta ziyán asé, yián dahái don, zeddúr Dec Bidec TV r dara sombob ó, ar dorporda hakayek ólore manúcor sámne aní don. Nazirin, aziya ze video edde audio loiyóre onorar sámne aiccí, ei video audio duniyanor dara e hotá buzá za de, koum ibáttu nizor izzot sommanore wafes loito mone hoilé, baddadar dine izzot sommanore wafes loito mone hoilé, gór sára tor sárattu nizor decór moidde izzot sommanor sáte zaito mone hoilé ki gorá foribó? Ar koum ibá oinno koumor uore hoddúr borosa gorí faribó, ar borosa gorónor dara hoddúr kamiyab óibo? Gair koume hoddúr añáráre afon buzér, añára gair koumoré hoddúr beja biccác gorír. Tóile añáráttu asól ki gorá foré? E video edde audio duniyan kéyal gorí fúni. E duniyanor moidde ei koumor rehenumai zorur fa za, zará Bormis buzón, ítara e video yián soón, video salu gorón. E video yiánor moidde zará Bormis buzón, ítaralla bóli sorasori buzíbolla mouka óibo. Yárfore ze audio clip e saidottu solaiyum, yiánor dara Rohingya koum ibáttu ki gorá foribó, yián beci saf saf gorí buzái diyé, beci gouror sáte fúinnum. Nize buzí bade ar zon foijjonto foóñsaibolla kucíc goijjum. Aiyé añára ei Bormis news yián fúni. ရိုဟင်ဂျာတပ်မတော် ထူထောင်အခြေစိုက်ခွင့်ပြုဖို့ KIA ကို တောင်းဆိုမှုဟာ တရားမဝင်ဘူးလို့ ဗိုလ်ချုပ်ဂွန်မော်က ပြောဆိုလိုက်ပါတယ်။ ဒီသတင်းကို ဦးကိုမောင်က ပေးပို့ထားတာပါ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဘောပင်နဲ့ လေသေနတ်ပစ်လို့ပဲ။ KIO အဖွဲ့မှ ဗိုလ်မှူးကြီးဂျိမ်းနဲ့ ရိုဟင်ဂျာဆိုသူ ဘင်္ဂါလီအဖွဲ့မှ ဦးမောင်ကျော်နုအပါအဝင် အစ္စလာမ်ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်အချို့ တွေ့ဆုံပြီး KIO ထိန်းချုပ်နယ်မြေမှာ ရိုဟင်ဂျာတပ်မတော် ထူထောင်အခြေစိုက်တာကို ခွင့်ပြုဖို့အတွက် KIO ထံ တောင်းဆိုမှုဟာ တရားမဝင်ဘူးလို့ KIO ဒုတိယစစ်ဦးစီးချုပ် ဗိုလ်ချုပ်ဂွန်မော်က DVB ကို ပြောကြားလိုက်တာပါ။ ဟို သူတို့ရဲ့ဆန္ဒကို ဟိုဟာပေါ့လေ ဆွေးနွေးတဲ့သဘောပါပဲ။ တရားဝင်ဆွေးနွေးတာမဟုတ်ပါဘူး။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ဗဟိုကော်မတီကို ဟို ဗိုလ်မှူးကြီး ရုံးတောင်ကလည်း တင်ပြတာမရှိဘူး။ သူတို့ကလည်း ရင်းနှီးမှုအရ ဆွေးနွေးတဲ့သဘောပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ကျွန်တော်တို့မှာ တရားဝင်ဘာမှမရှိပါဘူး။ ပြည်တွင်းမှာဖြစ်နေတဲ့ ကိစ္စရပ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး လက်နက်တပ်ဆင်ပေးတာ၊ စစ်သင်တန်းပေးတာတွေကို KIO အနေနဲ့ မလုပ်ဆောင်ဘူးလို့လည်း ပြောပါတယ်။ ဒီကိစ္စ ဘာမှအစီအစဉ်မရှိပါဘူး။ ဘာလဲဆိုတော့ ဒါ အင်မတန်ရှုပ်ထွေးတဲ့ကိစ္စတစ်ခု၊ ဟို ပြီးလို့ရှိရင် ဒီလက်နက်ကိုင်ပြီးမှ ပြဿနာတစ်ခု အစပြုဖို့ဆိုတာ မလွယ်တဲ့ကိစ္စပါ။ ဒါ အင်မတန်ရှုပ်ထွေးတဲ့ကိစ္စပါ။ ကျွန်တော်ဆီမှာ ဘာမှအစီအစဉ်မရှိပါဘူး။ ဒီဆွေးနွေးပွဲမှာပါဝင်တဲ့ ဦးမောင်ကျော်နုဆိုသူက BRAT Burmese Rohingya Association in Thailand အဖွဲ့ဥက္ကဋ္ဌလို့လည်း သိရပါတယ်။ အင်တာနက်စာမျက်နှာတွေမှာ ထွက်ရှိလာတဲ့ ဆွေးနွေးပွဲမှတ်တမ်းဗီဒီယိုမှာတော့ သူက ရိုဟင်ဂျာတပ်မတော်ထူထောင်ရေးကို အဓိကတောင်းဆိုခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီတွေ့ဆုံပွဲမှာလည်း RSO အဖွဲ့က တာဝန်ရှိသူတဦးလည်း ပါဝင်ဆွေးနွေးတာကို တွေ့ရပါတယ်။ လက်ရှိအချိန်မှာတော့ KIO နယ်မြေမှာ ရခိုင်တပ်မတော် AA နဲ့ ဗမာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ ကျောင်းသားများဒီမိုကရက်တစ်တပ်ဦး ABSDF မြောက်ပိုင်းဌာနချုပ်များ တည်ရှိနေပါတယ်။ ကျွန်တော်ကိုမောင်ပါ။ Nazirin, aiyé aziya arekkán audio fúni, ziyán 5 minit 38 sekend ola, ziyánor moidde ei Burmese news yíanoré beci bála gorí buzái diyé, bolke beca beci bála gorí ba zeddúr sombob eddúr tocrí goijjé, koumoré seton goríbolla kucíc goijjé. Aiyé yíano entú fúni. Aiyé nazirin, vidiyo yían fúni. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Hábar abai tulódde báin, edde torjoma wagaira goródde mastor báindoré cúkuriya, jazakumullah khair. Yar bade yían dókan 1 minit 40 sekend ekkán Borma zubanor video clip. Yían de asé furan, furan. Furan óileyo hálotor uore de asé, añí onorar dui hotá buzái di. Ó Moin Kiyunu sáb, Allah yarhamu, Allah íbaré jonnot nosib gorouk. Moin Kiyunu sáb hoilé onora bekkúne sinor. Thailendottú Moin Kiyunu sáb accíl na añárar. Ehón añárar fúañti nai. WhatsApp group ot koumoré beci buzaiyé, beci, beci guzoijjé. Moidanilla buli ere besara. Allah de asé íbaré jonnot nosib gorouk, guná hátara maf gorí douk, Jonnatul Firdausul Ala maze Allah íbaré zaga douk. Ó Moin Kiyunu sáb de asé, Bormar maze hátiyar dóijje de party de beci asé. KIA party híbar loi de asé miliyóre Rohingyar uggwá party de asé, e Salvation Army zendó asé Rohingyar ARSA fuye, íbaré de asé tarár fúañti miliyóre e Borma zalem military loi de asé fight goríbolla buli, itararó, añáraró de asé onorar fúañti miliyóre luwa zouk uggwá Rohingyar party en hoiyóre. En hoiyóre ó Moin Kiyunu sábe itararé taawun goijjíl de, boitók goijjíl de, KIA r fúañti zedún ere de asé, hátiyar dóijje de party ókkol asé enti. Itarar loi mili añára uggwá Rohingyar party, onorar fúañti miliyóre ham goríbolla sai kanuni party en hoiyóre goijjíl ne, itara yíanor maze de asé inkar gorí felaiyé, direct ze ere boro accíl de KIA r, hoódde, ín hoódde teyami boitók no, hoódde añárattú itarar loi miliyóre ham goríbar honó sizin nai, hé, yían direct inkar gorí felaiyé, añára endilla teyami ham yían añára gorí no faijjum, en hoi juwab di felaiyé de. Buijjó né? Rohingyare itara, Rohingya buli hoi mani ere de asé, Rohingyar uggwá party, itara dóilla, mani, hátiyar dóriyóre itarar fúañti mili e zalem military loi ere ham goríbolla sail de. Buijjó né? Moin Kiyunu sábe nize baze yíanor maze háñçi kodom dhali goríbolla sail de yíanoré. Te yían Moin hoiyóre tará de asé, yían kanuni ói no fare en hoiyóre de asé. E Rohingya kualar de Bengali ókkol en hoór, Bengali ókkol party Rohingya kualar de tará. Hé, hoódde añárar loi mili ham gorí sail de yían hoódde te yían Moin. Yían hoódde kanuni no. Yíanoré de asé añára kobul gorí no faijjum. En hoiyóre inkar gorí felaiyé. Kobul no goré. Te ehón sual aiyé de ki hoó fare né? NUG zennó hókumot asé, NUG hókumot. Buijjó né? Ziíne Rohingya ókkolor dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol tarár fúañti miliyóre de asé, NUG hókumote añáráre hók loi dibo en hoór. Hé? Itara ziyán hoóila, hátiyar dóijje, hátiyar dóriyóre military hélaf de asé, toleng gorédde oinno oinno koum, KIA óite cúru gorí de asé endilla oinno oinno party ókkol. Ítara uddú Rohingyare inkar goijjé. Buijjó né? Ehón NUG partyr fúañti bekkún milai aiya. Toi NUG ziba hawai hókumot asé. Hé, Rohingyar murubbi ókkol ziíne hók dibo buli hoi Rohingyare, de asé ítara mili ham gorór. Ítara onoráre loibo de yían keéngori buzór? Rohingyare Rohingya hoi, Rohingyar partyttú de asé, Rohingyattú de asé, ítara PDF hoiyóre, hé, endilla de asé, Federal Army hoiyóre zedún tará banaibólla sar, héçe Rohingyare loibo de yían keéngori buzór? Tarár no loibo de yían ítarattú plan agolottu banaiya, e soóya, sobut soóya. Rohingyar army hoiyóre uggúa, ítara honódin no loibo. Ziín eçé e Rohingyar murubbi ókkol ítara gal marer. Rohingyare loibolla añára de asé thok goijjí, añára cóbla thing goijjí, en hor, en hor. Ín bekkún de asé, Rohingyar de asé hélaf hotá. Ín honódin ói no fare, ítara honódin kobul no goríbo ín. Buijjó né? Etolla hoóidde, hawai hókumot goi, mone hoilé zomini hókumot goi, ze hókumot goi. Bukdis ókkole híine Rohingyare honódin kobul no goríbo. Buijjó né? Rohingyattú ódode ziyán de asé Allah, Allar nobiye hoiyé de torika asé, goijjé Allar nobiye moidan bóle ami híyan gorá sára, héçe kiccú ói no faribo de Rohingyare. Ínor sobut ókkol bazi ókkol ín, ín furan furan. Rohingyar beci dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol de asé, ítaralloi mili ham goittó sail de. Héçe bútore ó Moin Kiyunu sáb, Allah yarhamu, soóya, ibá maze asé, video clip ibát. Kobul no goré ítara. Honódin no goríbo. Rohingyattú ódode Allar nobiye hoiyé de, Allar nobiye goijjé de, hé torika híyan mori lamiyóre gorá sára honódin kiccú ói no faribo, yían guarantee diya hotá. Ar ziyán moidanottú de asé, táiyore de asé, Awaz diyé goto hailla. Ei video yián son, video son. Nogoribo. Ar ARSA sáñti ókkole honikor molamotoré no dhora, honikor elzami hotár uore perecan no, honikor banawati hotá fúnibálla toiyar no. Añí ek din Amir sábore hoóidde, hodún manúic ókkole dóilla bodóilla elzamot dedde asé, one ínor juab kiyólla no dor? Te Amir sábe añáre hoódde, yé duniya yián mazé ín noya cis no, ínor mazé perecan óibar nái. Huzur sallallahu alaihi wasallamor zomana lóti loiyaré soli aiyér dé hodún ín cis ókkol, ínor juab dibar dorkar nái. Te añárar zehen, añárar demak Arkanolla añára hóroc goríyum dé, molamot goríyar, añára juab diyaré, nizor de asé, nizor kimoti woktoré añára zaya no goríyum. Héen hoiyaré añáre juab diyé. Yiántu añí buzí faijjí, Allah taala Amir sábor bútore beca beci soboror madda diyé. Incá Allah, Allah taala Amir sábor mehénnotoré kobul goríbo. Ar íbaré zoriya banaiyaré Arkanor mosála Allah taala hól gorí dibo. Te aijja eddúr mazé hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Moidani Rohingyar de asé Salvation Armyr torfóttu. Yián de onora fúinno de óibo, híba moloi sáb. Híba moloi sáb, endilla moloi sáb de, híbattu Rohingyar házar házar moloi sáb ókkol boinne de, banaiyé de, endilla uggwá moloi sáb híba. Moidanottú te abas diyé de. Híinoré fúni, ar ziín eçé Rohingyar social media maze moloi sáb ókkol Rohingyar moidanir hélaf, ítara ulta sida fotowa dor. Ó moidanottú táiyore abas diyé de, híbar hotá fúno. Onora híbar cágired, híba yá aijja onora ustad híba, moidanottú abas diyé de híba ki hoór, íin fúno. Aijja haillar bútore goto hailla neeli de 12 minit 15 sekend. Íbar nam Moloi Mustak sáb, Allah íbar hefazot gorouk. Híin hotá híin fúni sóiyor uore aiyó. Moloi sáb ókkole din Islamor hélaf no goijjó, Allar nobir hélaf no goijjó. Hotá buijjó né? Allar nobiye hoiyé de, goijjé de torika yián olla ami ham gorá sára Rohingyar mosala yián honó dinó hál no óibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Nazirin, yiánor moidde Bormis ba Rohingya zubanor moidde ze tocrih gorá giyé, húlasa yián hoiyé de, gair koumor uore borosa gorónor duara kissú hásil no óibo. Ziyán óibo yián nizor koumor ettefakor sáñte rasta ziyán dóra forer, yiánor moidde solonor duara óibo. KIA ók ba NUG hókumot ók, to hawai hókumot zibáre hoó zar, yani zominor moidde tar honó giya nái. Elekcon iín uggwá fol nasa fán, Min Aung Hlaing e fol nasar fán nasar de. 2023 or moidde ba yar age zodi Min Aung Hlaing e elekcon deren óile, ei NUG hókumotor ba ze military ól kualar hó sakta, iín beggún behar zaiboi, siyasi party ól eksáñte elekconot zaiboi, ei bogawot goróinnar honó zaga no faibo. Tarfore bogawot goróinnattú Rohingya koum hoódde íbare mani no lonor ze erada, Rohingya koum hoódde íbar ze honó kodor kimot nái, yián ei hotár duara, ei videor duara sabit óiye. Tóile añára beggúne e hotá buzí loi de ki, gorá foribó ki, añára gairor uore borosa gorónor duara ki óibo? Dúka sára oinno kissú no óibo. Étolla buli nizoré nize dúka honóttu basai rakón, yián ekkán muminor sifot. Nazirin, yar foror video ziyán ana zaibo, yiánor moidde Fotiya modorasa edde Nilar ba endilla oinno oinno modorasa ólattu ze Rohingya ólor intefadar befare ba mukawamar befare ze ekkán najayez óiyore fotuwa diya zar, ei fotuwa ólor uore tobsora goríbar kucíc gorá zaibo. Incállah beggún fúnibolla buli dorhas gorá zar. Acá gorí onora beggún yiánor entezarot táiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.